ami khan laga Thursday Bible service te hoile, ami healthy lifestyle laga kotha kobole mon ase. Etu bishi important ase. Ami khan etu healthy lifestyle, health laga kotha ami koa time, shuru kora time te, ami khan kiba ekta bujibo paribo lage. Etu ami khan bujise koile mane ami khan etu bishi bhal ase. Ami khan laga etu healthy lifestyle nimite ami khan laga life te foundation thakibo lage na ekta. Etu foundational issues khan to ami khan clear hoise koile mane, ami khan etu bujibole start hoise koile mane to piche te age age jai kena ami khan bahut bostu bujibole easy hoi jai. Amen. Hallelujah. Gao laga kotha nohoi, kintu sabi, manu ekta healthy thaka to hoile, apuni first bujibo lage, manu to hoile kun ase? Sob manu kotha, manu to kun ase? Kun ase? Etu apuni buja nai koile mane to hoile na, mane kunba nohole kunba rasta te jai kena apuni ulta to hobole ase, kun kun hoile bi. Manu to kun ase? Manu to hoile atma ase. Tai logote pran ase, soul, aru tai etu gao te thake. Apuni etu bujibo lage, apuni kun ase? Apuni osol to hoile atma ase. Ami khan koi thake to manu morise. Na, manu morise koile mane ekdom bhoi lagi jai to. Kile bhoi lage koile mane, asol te etu ami khan knowledge nathaka para ase, nabuja para ase. Nohoi to. Asol manu to hoile pran nohoi to, apuna soul nohoi. Asol manu to kun ase? Atma ase. To ami khan yate prithibi te manu khan koa to morise koile to ki hobo? Atma to hoile gao to chari dise. Atma to hoile gao chari dise. To gao te ami khan gao para to hoile dikhi thake, to suku para dikhi thaka to hoile atma ke to suku para to na dikhe. Atma ke kun bi dekha nai to. Suku para dikhibole na pare. Etu karne ami khan to la, etu gao to giri kena ase. To tai to mori ase. Hoise, khatam aru. Kitia bi log napao. Besi Christian laga mind te na, itya bi eneka ase. Jisu to morise, jaise. Eneka bhabna ase. Abraham to morise, jaise. Paul, Peter khan morise, khatam, jai jaise. Etu same line te ami khan laga baba ma khan ke bi eneka bhabna kore to mori kena ja. Morise, tahan to khatam, nai, jaise. Hoise aru. Kitia bi log napabo, hoise, jaise. Besi Christian khan etu eneka bhabna kore. Kile koile gao te thake. Etu hodai din apuni nije koi thakibo, aina te sai kena, ami to hoile atma ase. Moi logote pran ase, moi etu gao te thake. Moi etu gao te thake na. Etu to hoile apuna sabi, khirki ase etu, khirki. Ena kori kena sabi to, khirki ase apuni etu khirki. Hoi na nohoi? Sabi, Baba Isor laga sob para dangor revelation to hoile ki ase koile? Apuni na etu Bible te, etu Bible to ki ase koile mane, Bible to hoile revelation laga kitab ase. Pura dangor prophecy yate ase. Main prophecy etu ase, main revelation etu ase. Yate namile koile jaise, etu phelai dibi, etu wrong revelation ase. Yate namile koile wrong prophecy ase, phelai dibi etu. Manu laga vision kobi na, dream kobi na, purpose kobi na, ji bi kobi, yate namile koile mane phelai dibi. Scientific knowledge para to spiritual bostu to ketia bi janibole nohoi. Aru spiritual level te bi tinta knowledge. Ginosko koa to information knowledge para bi kunba bostu to. Lovers khan logote revelation ki thake na, kun logote na thake. Etu nimite manu David ke bujibole na pare. David laga ki ase na? Covenant sob manu bi covenant te ase, Isor sob manu bi Isor ase. Sob same ase. David logot ki ase? Eman duty jai thake na. No, no. He's a lover. Tai Isor laga presence ase na. From the rising of the sun to the going down of the sun. Tai wahan ghuma time te bi Isor ke bhabi thake koile. Eneka hoise na, ghuma time te bi janibo na pare. Aise naki? Trumpet te tu nohoi na, alag ase, trumpet eneka nohoi. Lamba to lamba hoile bi eneka nohoi, etu to bishi bhoi kha la trumpet. Kunba country te eneka ase de. Takhan doctor logote ja time te, etu kunba country, advanced country laga culture ase, medical culture koi. Takhan pra ki kore koile mane, apuni ja loge loge apuni ke dawai na de. Kiman ki ki ase koile bi, takhan apuni ke sai kena, takhan koi, 7 days nimite apuni eneka kuribi. And then 7 din laga piche te apuni ahibi. Etu piche te ami khan sabo. Etu piche te takhan ki kuribo lage? Dawai dibo na, injection dibo na, pet katibo na, kina kuribo, etu piche te kore. So same thing, ami bishi bhal lagise etu huni kena na. So etu ami medical, etu doctor khan pra hika ase na. Ami khan kunba, specially ami khan church members khan, jodi eneka ase koile mane, I'm going to tell you, apuna khan ke moi koi dibo etu ki kuribo lage. 7 days apuna khan etu sabi, etu piche te apuna khan jodi darkar hi ulaise ki apuni koi, itya bi moi jabo lage, jai kena check up kuribo. Eneka apuni bhabna ulai ase koile mane, jai kena etu piche te check up kuribo. Hoile bi ekta yate bijaise, phat jai kena check up kurise, eneka nohoi na. Suku ekta eneka hoi ase, phat jai kena check up kurise, eneka nohoi. Ami khan atma strong thakibo lage. Ami khan atma healthy thakibo lage. Ami khan laga soul healthy thakibo lage. Ami khan laga gao healthy thakibo lage. Sob bi healthy thakibo lage. Hallelujah. Ami khan laga surrounding healthy thakibo lage. Ami khan laga exposure, ami khan laga atmosphere laga healthy thakibo lage. Sob to healthy thakibo lage. Ami khan laga even environment khan, church healthy thakibo lage. Sob bi ase de, khan milai kena. Etu nimite sabi, ami to etu kobole mon ase, kun kun ase koile bi. Kuntu church te apuni khali manu khan piche piche para kotha koi, criticize kuri thake, ekjon ekjon ke niche kuribole hasi dia. Eneka jaga te church nokuribi. Etu church nohoi. Khali apuni la weak point he dikhi thake. Khali apuni napara he dikhi thake. Etu church nohoi. Hoile bi church tu kineka hobo lage koile mane, apuni laga weakness ase, hoile bi apuni ke accept kore. Sob manu bi ase, bicharise koile moi laga bi kiman weakness ase. Apuni laga bi ase, sob manu laga weakness ase. Weakness phale saise koile khotom bi nohobo de, ekta manu bi khotom nohobo. Etu prithibi te kiman manu biraise na theng di kena, Jisu Krista chari kena. Sob manu laga bi weakness, sob manu laga bi kobole kotha bishi ase. Hallelujah. Amen. Etu karne church bi healthy thakibo lage. Body of Christ ekdom healthy thakibo lage. Ami laga mukh bi healthy thakibo lage. Mukh healthy nathake koile to hoile na, gao bi healthy nathakibo de. Hodai manu laga negative bhabi thakibo, life kore. Apuni bishi bhag sabi na, gao te bimar, bimar hodai thaka manu khan to na, tahan la mukh hunibi. Kiman bi negative thake na. Ei je negative thake to, sob manu koa na, bishi bhag eneka ase. Hallelujah. Mukh change kurise koile mane na, hoi jabo sob. Etu karne apuni healthy life koribo koile mane to yate para shuru koribo. Isor kotha para. Apuni atma para. Apuni atma te kun ase janibo lage. Jisu Krista kun ase etu janibo lage. Etu hoi kena apuni ki ase, Isor para apuni ke ki kuri dise? Apuni ke new creation banai dise. Tate para shuru koribo. Apuni new creation ase. Apuni laga citizenship heaven para ase. Ami khan etu prithibi laga, prithibi te ase, etu prithibi laga nohoi. Bhabna to bodli kuribo lage to apuni. Apuni kun ase janibo lage to. Amen. There are certain things ami khan laga culture para allow nokore to. Manu laga against te kotha koa, manu laga beya koa, ami khan laga culture te eneka nohoi to. Koise koile ekjon ekjon correct kuribo, hey, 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 new creation. Mohan laga culture te eneka nohoi. Mohan laga culture te manu ke forgive kore. Mohan laga culture te manu ke forgive khali nohoi, manu ke giving kore, manu ke bless kore, manu ke modot kore, manu logote kind kore. Etu mohan laga culture ase. Sabi, eneka practice kora manu khan to hoile na bimar hobole to kotha bi nai. Hallelujah. Mark 2 and verse number 1. Ene 1 para mohan sabo de, last tak ene puri na sabo tate na. Etu Jisu Krista ekta jaga te ja time te, tate manu kunba ekta ahise. Etu Jisu ke bisari kena. Etu manu tu hoile bimar thakise. Aru etu manu kineka la bimar thakise, tate saise koile mane, etu verse number 3 te saise koile mane, manu khan Jisu tate ase jani kena aha tu hoile jagai nai, ghusibole napare, pura upor te bhangai kena tahan ghusise. Tina tu hoile hataise, hatai kena tahan ghusise. Aru verse number 3 te dekhai ase, tai logote ahise ekta manu paralyzed hua manu, charta sati para dhuri kena, tahan ghusibole napare, aru upor laga etu roof tu hoile bhangai kena tai ke Jisu Krista thaka jaga te tate niche te ani dise. Aru verse number 5 te koi ase, Jisu para etu dekha time te tai para etu paralyzed hoi kena thaka manu ke koise, "Chokra, tumi laga pap khan tu hoile kshama hoi jaise." To tate bohi thaka manu khan kunba khan thakise, lekha pora manu khan, Isor kotha jana manu khan, Pharisees khan, scribes khan thakise. Takhan para takhan la mon bhitor te bhabna kuri ase. Mon bhitor te bhabna kuri ase bole ase. Etu manu eneka kotha, misa misa kotha kineka koi ase? Kon manu para maaf kuribo pare? Khali Isore maaf kuribo pare. Hoile bi verse number 8 te koi ase, ekdom phat kuri kena Jisu Krista para jani jaise. Ta laga atma te. Sob manu bole ta laga atma te. Jisu Krista ta laga atma te jani jaise. Etu manu khan ki bhabna kuri ase? Etu mane tai khan ke Jisu para koise, "Tumi khan kile eneka bhabna kuri ase tumi khan la bhitor te? Kuntu he sojila ase kobo nimite? Etu bimari manu ke, paralyzed or paralytic manu ke kobole kuntu he sojila ase? Tumi laga pap khan to kshama hoise, koa to le sojila ase na uthibi, tumi laga bisna to lobi aru birai kena jabi? Kuntu sojila ase?" Ki tumi khan janibo paribo ki manu laga chokra to hoile etu prithibi te power ase, maaf kuribo nimite pap khan to ase. To Jisu Krista para etu chokra ke sai kena koise, "Ami tumi ke koi ase, tumi laga bisna to uthabi aru jabi." Aru phat kurina tai to uthise, bisna to loi kena tahan jai jaise. Aru manu khan to sob sai kena asurit lagise, Isor ke mahima dise, aru tahan para koise, "Ami khan eneka kitte bi dekha nai," koise. Wow! Asurit lage na nalage? Manu khan kotha koa nai, first mon bhitor para bhabna kuri ase. Hoi na nohoi? Jisu para etu bi jani ase ki bhabna kuri ase. Etu knowledge pahunchibo de sabe na. Etu knowledge pahuncha time te sister na manu ki bhabi ase? Eneka na bhabibo de. Hey sister ase ki bhabi ase? Eneka na bhabibo. Eneka bhaba na pura thik gao ase. Jisu Krista te ki hoi kena dikhise na? Etu sob mohan te hobole possible ase. Etu nimite tai dekha ase etu. Nohole tai kile kobo na, moi ji kurise, etu kam khan, etu para bi dangor kam khan. Moi dikhi thake computer te kitab para. Manu khan ki ki kore computer para expert khan ase. Eman bhal para kore. To moi bi same thing moi logote bi ase. Etu laga apps khan moi logote ase. Kurile mane enika nolai to. Jodi moi eneka hoi jai eneka. Mane din din thake, ketiaba hoi jai, ketiaba nohoi, eneka eku nai. Type type thake, etu enekai ase, ketiaba hobo, ketiaba nohobo. Aru eneka asole computer te kun bi confidence nai. Na, ketiaba hobo, khushi khushi ase, keneka confidence ahe? Sida sidi admit kurile bhal ase na bia, hai? Moi he napunji na ase, moi koi tai para hikibo. What moi kelo hikabi to, etu keneka para koi ase. Nije ke humble kuri na. Hikibo ni. Hallelujah. Manu para hikibole mon nai. Porai badnam to Isor ke de. Manu kunba mori jaise, Isor para dise, Isor para loi jaise. Blessed be the name of the Lord. Mane Isor para mari dise tai. Isor laga knowledge sa. Isor laga gyan ke ki koi ase? Hallelujah. Amen. Jisu para koa ase, kuntu easy ase? Tumi laga pap to kshama kuri dise koa to easy ase na, uthibi, uthi kena jabi koa to easy ase? Bhabi sabi to kuntu bisi easy ase? Pap maaf kuri dise koa to easy ase, hoi na nohoi? Etu to na dikhe to. Paralytic ase yate. Paralyze hoi kena enika aha manu ase. Uthibo na pare. To Jisu para koile, "Thik ase, tinhole etu side te nohobo, etu side te koi dibi. Uthibi." Bisna bandi kena jai jai uthi manu uthi jai jai ase. Etu hi dikdar ase nohoi? Mane etu duita te apuni ki ekta kuribo bole apuni kuntu kuribo? Mane eneka hoi kena manu ahi kena, tai ke pray kuribo bole apuni kuntu kuribo? Moi etu Jisu first pura te kuribo tai. Brother, Isor para apuni maaf kuri dise de, jani apuni. Etu kuribo moi etu. Na, na, etu easy ase to Jisu para. Tate tai uthibi, uthibole napare tai uthibi. Jabi koa to koa, etu dikdar ase. Etu Jisu la time te Pharisees khan thaka ajikali bi ase, kunba khan. Yate to nai. Etu thik yate mata te saise koile na, olop na buji na. Etu ta. Acha. Hallelujah. Aru etu howa piche te sabi na manu khan ki koi ase? Isor ke mahima dikhi shuru hoi ase. Aru tahan, "Wow, eneka bostu moikhan ketia bi dekha nai." Tahan bhabi sabi na, eneka ketia bi dekha nai tahan. Israel manu khan ketia bi dekha nai eneka. Ki dekha nai? Eneka type laga healing ketia bi dekha nai koa ase. Asurit nalage? Tahan dekhai nai. Asurit ase de moi. Israel khan laga history saise koile toh, Isor laga covenant ase tahan. Aro healing toh hoile tahan la covenant right ase. Aro tahan la covenant right te khali biswas kurise koile mane heal hoi jabo. Hoile bi eneka dekhai nai koa ase. That means tahan la covenant rights bi tahan, tahan la rights ki ase, etu bi tahan najana hoi jaise. Kiman saal para eneka nai ase na tahan la rights. Sabi, as a new creation, apuni laga rights apuni jane na jane? As a new creation, apuni la rights ki ase? Jisu para ki koise? Healing toh hoile na, children laga khana ase, bacha khan laga khana ase. Sai moi la bacha la khana moi alag rakhim. Ki ki bi hobi, neighborhood te manu dukh paise na modot to kuribo, moi la bacha laga muk laga khana to moi na. Etu tahan la rights ase. Moi laga as a father, ami first tahan khilabo lage. Hallelujah. Amen. Sabi, pap to kote ase? Pap to gao te ase na, dimag te ase na, atma te ase? Etu bujibo lage. Sabi, Bible te eneka koi kena ase. Romans te koi kena ase. Ekta manu kotha namana para, Adam laga kotha namana para, pap to hoile prithibi te aise koise. Aru etu pap para moria to aise. Aru sob manu aru sob bostu morise. Sob bostu moria te death he ase, sob to death ase. Jisu Krista te nohoi koile to na sob death ase to. Manu death te ase. Mati kobi, atmosphere kobi, etu prithibi te ji bostu bi ase, sob to death. Under condemnation ase to, buji ase nai? Under condemnation te ase. Etu nimite apuni sabi, ji bostu bi na, apuni kotha to hoile to death te he kobo lage. Tinhole manu phat buji de, life te koile bujibole bishi dikdar hoi jai. Poisa bachai na rakhibi de, kile? Kile? Nohole moribo to, na? Aste gari cholabi, kile? Nohole moribo. Hushar kuribi, nohole moribo. Sob to moribo de he. Pap aru moria de koise koile mane manu buje. Church te bi sabi, pap aru moria la kotha kobi to manu khan ke aram lage thaka. Ditai koi, koi de. Tumi khan, papi manu khan, moribole thaka manu khan, koise koile khan, ya, hoi ho, hoi. Hosa ase, eneka, right? Sob to pap aru moria de kobo lage. Spiritually discern ase. Atma para he dikhibo lage koa ase. Nohole to hoile na, apuna carnal mind para na receive kuribole nalobo koa nohoi. Disrespect kore koa nohoi. Bishi respect kore, hoile bi lobole napare. Epignosis level puncha to hoile na. Epignosis level puncha to hoile na, apuni atma te discern kuribole start hoi jai, dikhibole shuru hoi jai. Etu bostu khan to hoile na, apuni moi jani ase, yate para apuni khan buji ase. Awareness tok he ahi kena ase moikhan. Enika kotha khan to lobole ekdom dikdar ase. Epignosis knowledge tok punchise koile to hoile na, ami wall kinika par kurina jaise na Jisu Krista, etu sob jani jai. Jisu Krista pani te bira to Joshua para gham ke rukai dia to hoile, sabi, Isor laga power ase, jani ase, hoile bi Isor laga power to hoile na, Isor laga knowledge para he function kore. Jisu para ki koise? Bia to hoile, murder to hoile, sob evil to hoile, manu laga bhitor para ulai ase koise. Sob bia to hoile, sob moria, murder, ha, fornication, kiman bia, chor kora, ki ki bia bostu to hoile, sob bia to hoile manu laga bhitor para ulai ase koise. Etu para manu ke defile kori dia ase. Etu bostu notun hoi jai na, Krista mate apni bhabi sa. Etu bostu notun hoi jai. Apuni etu dikhibo lage, 2 Corinthians 5:17 ta apuni hodai din na ami Jisu Krista te notun hoi ase. Behold, koi kena ase, dikhi na, behold, etu word na pahoribo, behold mane sabi koi ase, dikhibi koi ase. Apuni dikhe na dikhe etu ase? Bishi manu na dikhe. Nije ke new creation hua na dikhe. Nije ke new creation hua dikhibo lage. Aru kunba manu, dusra manu bi jita born again hoise, tai ke bi new creation hisab te dikhibo lage. Itu level puncha to bishi important ase de. Apuni laga healthy lifestyle hoibo. Hallelujah. Kini moi koile Jisu koa nisna, apuni laga pap to hoile shama hoise. Apuni laga pap to hoile maaf kori dise. Changa kori dise. Pap to kote ase? Atma te ase. Cross te jita Jisu morise, ki hoise? Isor ami khan ke maaf kori dise. Etu dikhibo pare na? Cross te maaf kori dise. Apuni jita Jisu Krista ke apuni accept kori ase, apuna life te, apuna Malik Isor, apuni jita biswas kori ase, cross te Jisu mora ta hoile dunia laga pap nimite, ami laga pap nimite morise. Mori kena 3 din piche te Baba Isor tai ke uthai dise. Uthai kena Jisu Krista eta heaven te jai kena bohi ase. Ami etu accept kuri ase, ami etu biswas kuri ase, aru ami etu receive kuri ase. Etu time te apuni new creation hoise koise. Etu point para he cholibi apuni, etu point para he cholibi. Ami new creation hoise. Purana bostu khan sob jai jaise, sob bostu to notun hoise. Etu he ase de atma laga level to hoile na. Apuni yate para najane etu. Yate para najane apuni. Kinika janise? Isor laga kotha para he jana ase. Kini mite koile Isor laga kotha to hoile final authority ase. Isor laga kotha to hoile full revelation to ase. Isor laga kotha he ase sob to hoile. Tabi Christian manu nimite sob para challenging bostu to ki ase bole, Isor laga kotha hosa ase bole biswas kora bole dikdar ase. Ami khan laga lifestyle to kinika hobo lage? Hodai Isor laga kotha to hosa ase bole cholibo. Hallelujah. Ami olop time na few scripture dekhai dibole sabi. Bishi manu khan etu changai laga te kotha jaise bole to, healing laga te saise bole to, manu khan etu na bujhe to Isor laga will ase na nai? Bishi manu bhabna kore to, "Isor to willing nohoi, moi bhal hobo nimite." Apuni kinika jani ase? Sabi, Baba Isor laga greatest revelation to kun ase? Jisu Krista ase. Baba Isor laga ichha to hoile apuni janibole mon ase bole kun ase? Jisu Krista ase. Baba Isor kinika kam kore janibole mon ase bole Jisu Krista ase. Exact Bible te koi ase to, Jisu Krista to hoile Baba Isor laga exact expression hoile tai ase. Jisu para ki koise? Ami ke dikhise koile mane tumi Baba Isor ke dikhise koise. Hoi na nohoi? Jisu ke dikhise koile Baba Isor ke dikhise, bas hoise. Jisu Krista ki koi ase, Baba Isor etu koi ase. Kintu Jisu para ki koi ase? Ami to hoile Baba para ki koi, etu hi koi koise, dusra nohoi koise. Baba para ki kuri ase, ami dekha to hoile, aru Baba para ki koi ase, exactly etu hi kore, etu hi koi ase. So, ekta time, ekta manu Jisu Krista logote ahise. Aha time te etu Matthew chapter 8 na, Matthew 8 te koi kena ase. Tai nabuje, tai najane, Jisu Krista to willing ase na nai, tai ke bhal kuribole na? Aro tai doubt thaka para hudi ase. Apuni jodi ichha kore bole moi ke bhal kuri dibo ase. Jisu para ki koise? Then Jesus put his hand and touched him, saying, "I am willing." I am willing. Etu kun koi ase? Etu Baba Isor para koi ase na? Jisu para ki koise? Moi ke dikhise bole Baba ke dikhise. Moi ki koi ase, Baba koi ase. Same ase na nohoi? Na? To in case apuni bhabna kuri ase, "Aya, Isor to willing ase na nai?" Jisu para ki koi ase? "I am willing." That means apuni changai hua to hoile, manushya changai hoi kena birabole thaka to hoile, Isor laga will ase. Etu Isor laga will para he willing to ahi ase. So always janibi, healing to hoile, changai to hoile Isor laga will ase. Jodi moi logote nohoi koile mane ami he kunba jagate nabuji kena ase. Ami he kiba nabuji kena ase. Ami logote he kiba kami hoi kena ase. Tai yate ase, tai asurit lagise koise to. Tahan laga unbelief nimite koi ase. Amen. Jisu asurit lagi to unbelief mane biswas nathaka para. Tahan biswas nokora para. Unbelief. Jisu Krista asurit lagise koise. Sabi na, Isor changai kuribole ase, hoile bi apni khan biswas nokore. Etu para he buji ase na, changai nohoi kena ase. Jisu Krista to hoile, tai jaga to hoile, etu jaga te dangor kam, achanak kam khan kuribo para nai koise. Chutu mutu khan he hoise koise, mane nak singa nula, pet bikha, eneka khan he changai hoise koise. Dangor kam khan he kuribole para nai koise. He would not do koa nai de koise. Tai kuribole ichha hua nai, etu nohoi to. Na? Sob manu bi yate English buje na? Tai kuribole, he was not willing to do, eneka nohoi. Tai willing ase hoile bi napare na. Mane moi poisa dibole mon ase, hoile pocket te hat ghusabole napara hoise moi na. To kineka dibo? He could not do the mighty work. To chutu mutu lay hands kore, chutu mutu karne bhal hoise koise. Kile? Next verse te koa ki koise? Tai asurit lagile, bo, koa ase to. Oh, ba, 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 unbelief. So mane koa unbelief. Sabi manu laga unbelief para na. Kun pastor khan, evangelist khan koi na, tahan bimar hoi kena ase to na. Kile hoi kena ase? Tahan laga unbelief nimite. Tahan laga unbelief nimite. Chinta koribi, etu to Jisu bi eneka koise de sabi. Apuni laga unbelief nimite eneka ase. Hallelujah. Sabi, manu bhal hua khan bi ase de, Jisu laga life te na. Bishi manu to bhal korise aru bi bishi bhag Jisu para ki koi thake koile mane, Mark chapter 5, verse number 34 te ase. Eneka kotha bishi bhag Jisu laga ministry te tai eneka kotha koi thake. Tai koa toh hoile, "Tumi laga biswas para bhal hoise," koa. Tabe kon kon manu bi ki ki bimar bi loi kena ahi na, paralyze hobi, suku nathaka hobi, ji bimar bi hobi, Jisu Krista laga naam te changai kori dibo pare. Biswas koribo paribo apuni? Apuni logot biswas ase nai? Sabi, ekta jaga te unbelief thaka para, abiswas thaka para changai hua nai. Aru yate koa ase, Jisu para ki koa ase yate? He said to her, "Chukri, tumi laga biswas para he tumi ke changai kori dise." Sabi, Isor laga power to hoile ene available ase de. Jisu to hoile tai etu koa nai, ami laga power para tumi bhal hoise, etu bi koa nai. Isor laga power to sob nimite ase. Hoile bi Jisu para ki koise, "Tumi laga biswas. Tumi laga biswas." Sabi, etu brother manu para bishi bhal para tai apuni laga biswas laga bare te kineka para ahe, etu laga kotha koise. Apuni Monday para loi kena Saturday tok dunia laga negative kotha huni thakibo. Aro Isor laga kotha Sunday din te 20 minute khali huni. Kot para biswas? Abiswas he ahi ase. unbelief he hobole ase. Apuni ki kotha bishi huni thake, huni thake, huni thake, huni thake, huni thake, biswas kenika ahe? Isor laga kotha, Isor laga kotha huni huni. Sob manu kote huni huni. Huni huni, huni huni, huni huni. Apuni ar kitabba enika hobo? Hoise na howa nai? Kunba manu para apuni ke kutta koi dise. Tai to ekbar duibar he kutta koise, hoile bi apuni etu kotha lole nije bhabibole start hoise. Tai moke kutta koise. Tai moke kutta koise. Bhabibole start. Etu hi huni thake na, khali kutta hoike kutta kowa to huni huni, huni huni, huni huni, huni kena the last te to apuni pe kobole shuru hoi jai kutta nisina na. Gussa uthe na uthe tate para ekta. Kiba ulai na ulai. Kintu bita apuni huni ase. Isor laga kotha bi apuni sabi, ami laga yate ekbare huni ase, hoile bi apuni huni huni thakibo pare. Gana khan kitabba eneka hune nohoi, ekbar duibar gana hunise, tumi kam kora jodi etu gana he ahi thake na. Yesu Masih. Na, moi 3-4 din tok etu gana he ahi thake, ekbar he koise. Iman tok bi hoite kunba manu kora nisina bi lage. Manu kunba kora nisina eneka hune nohune, apuni eneka hoise nohune gana? Mane ekdom clear, ekdom music khan bi uthai kena. Moi ekbar poila time te jungle te thaka time te asile. Din te gana huni ase na, uphale kunba manu gana baja nisina. Hoile etu cowboy khan laga gana lagise na. Iman clear para moi hudi ase, moi la thaka. Apuni eneka na music huni ase koise. Nai. Kineka para moi etu huni ase. Kintu moi etu gana bishi bhal lagi na thakise. Duibar tinbar guitar para thake, etu guitar bi nai. Iman huni ase etu gana toh hoile. Jodi apuni eneka punche koile toh hoise, biswas toh ene bhabi uthi jaise. Apuni laga mukh te, apuni laga suku te, apuni laga kan te, moi koi ase, Isor laga kotha ek hapta nimite rakhi thakibi toh, rakhi thakibi toh, rakhi thakibi toh, rakhi thakibi toh. Isor laga changai laga na scriptures khan jama kuribi. Yate, yate, yate. Yate, yate, yate. Ena hoile yate jabo de. Yate, yate, yate para yate jabo. Yate para toh jaise yate. Yate ja din te khotom.